Topa khut bengna tawh pahtawi ziahziah ding a, damna hong pia pa, suaktasak pa. Oh, hallelujah. Hey. Khutte lamto ni. Topa mai-ah khutte lamto sisia ni. Hallelujah. Satan tungah gualzo pa, sihna zo in thokik pa, na hoihna, na liatna, lungsim khempeuh tawh. Satan tungah gualzo pa, sihna zo in thokik pa, na hoihna, na liatna, lungsim khempeuh tawh. Satan tungah gualzo pa, sihna zo in thokik pa, na hoihna, na liatna, lungsim khempeuh tawh. Lang, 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 Topa phat in lang, ciang, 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 Topa phat in ciang, ka hun neih khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lang, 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 Topa phat in lang, ciang, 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 Topa phat in ciang, ka hun neih khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lang, lang, lang. Amen. Halleluiah. Lungdamna suahtakna hong pia lian Pasian phat khawm lai ni maw? Amen. Halleluiah. En un, Pasian Tuuno Jesu, leitung mawhna a porhkhia pa, mawhna a muhdah hang, mawh neite a hong it tanpa, khuk khempeuh khukdin ding a, lei khempeuh in tangko ding. Jesu in Topa hi ci-in a min siangtho kiphat tawntung ding. Oh, halleluiah. En un, Pasian Tuuno Jesu, leitung mawhna a porhkhia pa, mawhna a muhdah hang, mawh neite a hong Pasian dang om lo. A tawntung phat ding na kilo. Nang bang a siangtho om lo. Nang bang a siangtho om lo. Van le lei a uk ka Pasian. Nang bang Pasian dang om lo. A tawntung phat ding na kilo. Halleluiah. Halleluiah. Leitung khempeuh na minthanna tawh kidim hi. Halleluiah. Halleluiah. A kilamto Pasian tungah na min siangtho hi. Halleluiah. Khut siangthote lamto ni, Topa liansak ding hiam? Oh, oh, nang na lian hi Topa. Oh, na minthang hi Topa. Oh, nang na lian hi Topa. Halleluiah. A kilamto Pasian tungah na min siangtho hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung khempeuh na minthanna tawh kidim hi. Halleluiah. Halleluiah. A kilamto Pasian tungah na min siangtho hi. Nang bang Pasian dang om lo. A tawntung phat ding na kilo. Nang bang a siangtho om lo Topa. Hey, halleluiah. Hey, halleluiah. Nang bang Pasian dang om lo. A tawntung phat ding na kilo. Halleluiah. Halleluiah. Leitung khempeuh na minthanna tawh kidim hi. Halleluiah. Halleluiah. A kilamto Pasian tungah na min siangtho hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung khempeuh na min Nang na siangtho hi. Na min lian phat cin ngei kei. Totung in na nei pa. Na hehpihna phatphat ni. Nang na kilawm hi. Na hoihna en cin thei kei. Ka lungsim khempeuh tawh khutte langin kong bia hi. Topa a lian Pasian khutbetna tawh pahtawi ziahziah ding hi hang. Amen, amen, amen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Halleluiah, Topa lungdam ung. Oh, a lian Pasian Topa, nangmah hong pia kha ka hih manun lungdam ung Topa. Oh, nang na liatna hangin kote Topa, oh, na itna kote nong ngahsak veve man ka lungdam hi Topa. Minthanna pahtawina khempeuh nangmah kong pia hi, vanglian kong biak Topa. Oh, ka neih lai kong vai khempeuh nangman tonpih nong kithuahpih ding lunggulhin, kong ka vai khempeuh nangmah khutsian ram a sak kong ap hi, vanglian kong biak Topa ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Nuam i sa a guai biakpiakna khutsiangthote lamto zihziah ni. Topa ompihna sungah, tuni Topa kiang pan daihna, nopna, suahtakna, lungsim kha, pumpi damna muakkhawm ziahziah. Khat, nih, thum, shalom ci khawm ni. Khat, nih, thum, shalom. A ngaih zaw lai-in shalom. A ngaih mahmah in shalom. Shalom nopna nang le na innkuan sung tung ta hen. Na vei na tagahte na gen inla na kilen unla, shalom nopna nang le na innkuan sung tung ta hen. Tuzan nang zong kikhawm thei maw, na kici lai vo, maitai hi hausa in ah. Amen. Khai le, i Lai Siangthote lamto zihziah lai, khat vei lai, Lai Siangthote lamto zihziah. Pasian tate, worship ah lut khin ta, Topa in a kammal tawh nang le kei hong vak ding. Halleluiah. Tua hi leh a kammal lunggulh dangtak ngiat in ah Topa in biakinn hong zonsak ta hen. Nuai kiat ngiat lo ding hi ngiat hi. Halleluiah. I vekpi in na thu pen, khat, nih, thum. Na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Lai Siangtho a pulawte i phone lamto zihziah ding hi, khit tak lam khut. I phone pan a Lai Siangtho tampi tak kisim thei ven maw. Khat veivei nasepna khua, khuazing lak khawngah i phone pan a lem zaw khut om e maw. Tua hi tak ciangah i phone lamto ding, tu tungah pen i phone hi lo in ah i Lai Siangtho tang i lamto ding. Na lamto zihziah, khat, nih, thum. Na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Na tawitawi Lai Siangtho Pasian kammal in nang hong lamto ta hen. Na puk ciang hong phong ta hen. Na thanem tak ciang hong khauhsak ta hen. Amen. Khai le, ZCA pawlpi ah khat vei kong kikhop nai ci om kha hia le, Jesu min tawh muak nuam hang hi. Hehpih takin na khut hong lapsak vo le. Om lo maw, kha lai sai, na sian na vei a te en inla, lawm aw, pongman a kikhop theih pen pongman hi lo in Topa hehpihna hi na kici vo. Amen. Pongman a biakinn i tunna pen Topa maipha hi na kici lai vo. Amen. Tukum i thubulphuh bang hi ta guai? Pasian maipha ngah kum. Nang pen na hoih man a Pasian maipha ngah maw? Na phat man maw? Hi lo, kua hangah Pasian maipha ngah? Jesu hangin Pasian maipha ngahte hi hang. Halleluiah. Amen i kipia zo dia. Na kiangate kiang gen lai inla, nang pen nang le nang hangah Pasian maipha ngah hi lo in Jesu hangah Pasian maipha ngah hi teh na kici vo. Halleluiah. Amen. Amen, amen, amen. Tua ciang tuzan khat vei upna tawh pulak khawm lai ding. Maipha ngah nu, maipha ngah pa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi, ka maipha ngah hun hong tung den hi ci khawm ngiat ding. Halleluiah. Jesu hang hi tua pen. Amen. Khat, nih, thum. Maipha ngah pa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung den hi. Khat vei lai. Maipha ngah pa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung den hi. Kha vei lai. Maipha ngahpa ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung den hi. Khut bengin kipsak khawm ziahziah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Maipha na ngah lam pen nambat khat ah um masa ding. Nambat nihna na kam tawh pulaklak ding. Halleluiah. Tukum pen mangngilh ngei kei ni, te pen upna tawh pulaklak in. Na hihna na et leh pulak ngam lo kha ding. Jesu en kawmin pulak in. Halleluiah. I upna hong dongtangsak ciang hong lehkaih theihna teng, hong nungkaih theite nusia in Jesu mitsuan gige ding. Halleluiah. Topa maipha na pulak tak ciang nang hoihna mitsuan kenla, Jesu na mitsuan inla. Kei pen Jesu hong Pasian a cing lopi mah cingin hong san pen hi. A dik lopi midik ah hong san hi. Amah tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi ci-a upna tawh pulak ngiat den ding. Halleluiah. Tua man tukum pen Pasian maipha ngah kum. Jesu tel semsem ding, a thu sungah nuamsa semsem ding. I upna Topa in hong khangsak ding, tua i up pen pulak cihta pulak ding. Halleluiah. I Topa in a kiciangtan lo, amah hehpihna thupha a lamdang na sak zah dong dingin Topa maipha nang tawh tung ta hen. Tua kammal na zang ngiat sin aw. Mary tungah bang ci ei ta, lamdang sak in ci hi. Halleluiah. Topa thupha pen lamdang sak loh ding hi lo hi. Lamdang kisa hi. Ahi hang Topa kiang pan hong pai cih pen ciangtan om lo ahih manin ah lamdang sak thei hi lo hi. Halleluiah. Ei dei. Tua ahih manin na kiangah te kiang gen in ah, lamdang na sak zah dong dingin Topa maipha na tungah hong kilang ta hen na kici vo le. Amen. Halleluiah. Ka thalawh zah ciang hi leh cih pen, ka sep zawh zah ciang hi leh cih pen kisak theih nading zong om lo, lungdam luat nading zong om lo hi. Ahi zongin ka sep zawh zah val, ka nget zawh zah val, ka antan zawh zah val, ka biakna lui zawh zah val. Halleluiah. Ka nget zah val Topa in hong pia hi cih tak ciangin lamdang kisa pan hi. Halleluiah. Lamdang na sak zah val dong dingin ah Topa a maipha nang tawh hong tungsak ta hen. Nakpi tak lungdam hang ei le khai le Sia Thang Ta in ah, neihsa tawh biakpiakna maw tawh hong makaihsak hen la. Pa Cin le, ya, Thuap Lian maw, Pa Lian in ah hong khonsak hen la maw tawh, Sia Thang Ta ngapsak hen aw le. Tua sungin a kimtuang phatna la sa dingin ah Jesu min tawh cial in ni maw. Khai le i pulak ziahziahte upna tawh kipsak ngiat ding hi hang. Amen. Nang bangzah tawh kipsak, i vawh bang at ding ci mawk ahih manin ah i at nop zah vawh ding hi hang. Amen. I vekpi in ah i khut ah i hum ciat Topa tungah apna nei ni. Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni nangmah biakpiak nadingin ah kong keng uh Topa, nong piaksa thupha tampite sung panin ah a hoih pen Topa sum le paite nangman thupha hong piaksak inla, hong luankhiatna a nak sepna bawlnate Topa nangma hoihna a kimuhna thupha Topa a henen a tahtah ka sanna hong hisak ngiat ta in. A kibang lo nuntakna Topa ka piakkhiatna uh hong musak ngiat ta in. Na hehpihnate hangin lungdam ko in, ka khiat ding sum le paite nangma khut kuak manin ap in, Jesu min suangin thu ngenin kong ap uh hi Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Cidam takin ah ama biakbuk ah hong zuansak bek tham lo in ah ama min phatna hunpha hong pia i Pa Pasian tungah lungdam ka ko masa hi. Tuni kong sak ding ahi la ahih leh Leivui pan hong lamto cih la in, tha la khawm ni. Ni le kha hun hoih tampi Satan in hong zolzol a, leitung lungnopna zongin siatna namcin in hong tuam. Zatamte mel hong mata, pampaih mi ka hih lai-in, sianin ham bangin hong huai, minthang khawm ve ni hong ci. Leivui pan zong vakvai ka hi lai, zai thapat bang a nem lai. Toto in ka ta hong ci, a thahat ka ta hong ci. Nangmah kong ompih ding hi, keimah na sem in hong ci. Pilna siamna nei lo a, ko siatna ka thuak laitak, hopihna aw khat ka za, pilna kong pia ding hong ci. Thakung hatna hang hi lo, galkap tam man hang hi lo. Keimah kha zai tha bek tawh nangmah na tun ding hong ci. Leivui pan hong lamto a, a khamkhut tawh hong zut in, miliante tawh kikholhsak a, ama mite milian in bawl. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zo sak in maw. Na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Leivui pan hong lamto a, a khamkhut tawh hong zut in, miliante tawh kikholhsak a, ama mite milian in bawl. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zo sak in aw. Na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Zangai mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kim tuang ahi zongin ah, i biakpiaknate Topa'n mimal khat kim i biakpiakna om bangin a mite a sanna lamah paipih in ah, milian in a bawl i Topa'n mimal khat kim thupha hong pia ta hen. I Pasian pen a domto, a dingsak, a lamto Pasian hi. Halleluiah. Lungsim takpi tawh a zong mite adingin ah, a mite pen milian in a bawl Pasian hi ngiat hi. Halleluiah. I upnate Topa'n khan ngiat ta hen. Topa'n na upna zahzah mai kum tu bang hun ah kibang nawn ngiat lo ding. Halleluiah. Topa maipha min zong maw zong lo cihte tawh kinga lo ding. Nang pen na Pasian, na Pasian tung bekah na itna khempeuh, na piakkhiatna, Topa maipha na zonna kingasak ding. Halleluiah. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Khai le i pawlpi sua damlohna tam cihtakin tam tu laitak, nupi papi, naupang, RSV hiam khat ci-in ah, naklah natna ahi zongin ah tampi tak om. Tuate lakah Topa in thungetnate hong dawng in ah, HK La Za To Lum Vanpi a pa tawh ciah kik khin ta. Topa'n i thungetnate hong dawng, cidamtakin Topa'n inn lam zuansak. Tua khit tak ciang Tangval Muan Khai Kajang Zato ah dengue tawh a lum, Topa hehpihna thupha tawh Pa Khaite kiangah ciah khin ta. Tua khit tak ciangin ah Nu Huai, ya Pidim mate, Pidim i tupa Thang Khan Kim Ampang Zato ah tukal sungin ah ki-admit in ah Topa hehpihna thupha tawh tu-in ah cidamtakin Topa'n inn zuansak khin ta hi. Halleluiah. I thungetnate hong dawng i Topa tawh khatvei khut beng khawm ziahziah lai ni. Halleluiah. A dam nai lote zong hong dam kisak nadingin ah khatvei kha gal do i vekpi in halleluiah ci-in a ngaihtakin hong khawm in Topa pen i damna, Topa pen i suahtakna, i teci panna hi. Halleluiah. Khat, nih, thum. Halleluiah. Amen, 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 amen. Tua dam nai lote zong Topa Pasian damna hong piaksak hen la, teci hong pangsak ngiat ding hi. Halleluiah. Ya, tuni siate tawh vakna zong pawlkhat dam lo ahi zongin ah, tun zong lai sungah pawlkhat hong kikhawm. Ya, Nu Lun, Kop Nu Nu bang, biakinn a dam nak le hong tung den pen hi in ah, tun ah lai pan a hong kikhawm. Topa Pasian Nu Lun zong damna thak a thakin hong piaksak ngiat ta hen. Amen. A diakdiakin lupmun tung khawng i ngak tak ciang dam cidam takin ah, aw hut liangman i worship makaite neltakin hong makaih in, i khutte lamto i dian ziazia pen a manphatna kitel mahmah hi. Tuni i nat pen, tuni ka paina vuah pawlpi mite khat bang hong gen hiam cih leh, siate aw, natna pen lamdang kei, damna lamdang cih pen tutung ka teci ci ngiat hi. Halleluiah. Na kiangate kiang gen inla, na dam pen na lamdang hi. Halleluiah. Tuzan biakinn nong tun theih pen na lamdang hi na kici vo. Amen. Upna tawh na kici. Thong sungah mi tampi tak om hi ven tu laitakin. Ahi na le thong sung khawng i tun tak ciangah ei cinah i phawk panpan pen zekai lo ta hi. I dam sitset laitak mah, thupha i san laitak mah Topa i cih theih pen thupha ngah mi hampate hi hang. Halleluiah. Niangnu in zong a Facebook ah lungdamna thu hong genkhia hi ve mate. Zan nitak ah i home cell tha i ngah ciat hiak guai i Lai Siangtho. Leitung i thupha ngah cih le Lai Siangtho thupha ngah cih kibang maw kibang lo? Kibang het lo mawk ahi ve mate. Topa in mimal khat kibang thakin hopih ngiat ta hen. Kha sungah dangtak a kisa mite bang ci ai ta? Thupha ngah ci. Thupha ngah nop mana a lam a diang hi lo. A lamna a dianna tawm a sa dente thupha a ngah khin hi ta. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Kikhop zong tam lua e, thunget zong tam lua e cih pen thupha ngah lohna a sai hi zaw a. Bangbang ahi zong Topa maipha i zon theih laiteng cia Pasian biakpiakna amah le amah a kihawmthawh dente pen a leitung thupha a tun nai luang thupha ngah khin ci Lai Siangtho. Halleluiah. Kibang het lo. Mipil thumte in ah ngun le kham a deih man Jesu bia lo in ah ngun le kham va keng ngiat in ah Jesu kiang tunpih ve aw. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tuzan na biakpiakna, ka biakpiakna a thak in ah khat veivei Topa in hong siansuah zel ta hen. Tua hi leh pen lungkia ngei lo ding hi teh. Halleluiah. Na biakpiakna Topa tawh na kingaksak den nak leh na mai nawt cih takah nawt ding. Amen. Khai leh tuni speaker thak khat maw taw nei tak cianga, home cell te a citak mahmah, Pasian kammal simsim, nidang in ah group khawng a khahkhia zel, Topa in phuanpiakna revelation pia zel ahi ve maw. Revelation cih thupi mahmah. Ko zan i biakinn ni khawng nong na en lai kai ve vo siaten. Biakinn ding na check check lai maw hih sung khawngah. Sennu bang pen bel ciah in ah revelation khat ngah ing no a dingin a gen ding ngiatin zumah hong pai hi e. A mite hong nusia lo, Topa minthanna ngah ta hen. Hong deihsak lua hi mawk ahi ve, ama lam pan agent Christian mah hi maw. Kei pen ka sep pen connect hi ci a man. Mi tuamtuamte, pastorte tawh connect, biakinn va puakpuak mai. Tua kawma agent legal a sem in ah tuzan pen revelation khat ngah in ka thungetna no a dingin Pasian bang ci hiam cih. Tua hi ta ciang na biakinn uh sik nuam lemlem in cin. Sia Dang Ta tawh na kiho in ah hong pai ngiat ahi ve. Tuni tak nai 4 le nai 5 kikal ko zong kha hun na la maw. Hi in ah Pasian phuanpiakna tuzan a i speaker pa zong Pasian phuanpiakna a piak zel hi ci a ka na ciapteh khat ahi ve. Halleluiah. Topa in Lai Siangtho a sim tak ciang a atkhiat ding pia ngiat. A yang a la pulpit tung ngah ngei khol lo mate. Usherte group sung khawngah hong post khia zel in ah amah bang khat veve kisuang thei ve. Kisuang peuhmah lo ding, Topa hong piakte pen miksi zong a hat het lo ganhing hi napi in. Halleluiah. Khuakhal sungah an ding khol zo ci. Halleluiah. Kialpi hong tung ding. Pasian thu kial, zaknop mahmahna kialpi hong tun tak ciangin nang tua a thute tampipi na guangguang, na guangguang lecin Topa in na hawmkhiat nading mun thei hi. Halleluiah. I speaker pa pen kua hiam cih leh Khawm Lian hi ei, Pa Khawm Lian. Hong ding hen la, Pasian mipa thupha ngah tan ci ngiat ni ei. Mipite lam ngahsak hen la mate. Na biakpiak un, na khutte hong zal phei un la, Pasian mipa khat nih thum. Khawm lawm, lawm bak kiging nai kei. Lungsim takpi tawh thupha pai ding maw, bang hang hiam cih leh tukum pen Pasian tate cih leh Topa in hong promote kum hi ngiat ding. Halleluiah. Pasian maipha i ngah kum a cih leh maipha ngahna le promote lo thei lo. Halleluiah. Tua te cih leh nang zong na lawp nak leh ka gen lo thei lo, dim luai siapa, dim luai siate, teci pang nuam ing, la sa nuam na cih leh, sermon nuam na cih leh tukum pen Topa promote kum hi. Halleluiah. Khawm Lian tawh kipan ding hi ta, Pa Khawm Lian tawh. Na kidawh hen la, i biakpiakna lungsim takpi tawh i pawlpi buppi a dingin prophecy ci ni maw, Pasian mipa thupha ngah ta in, laptohna ngah ta in ci ni, khat nih thum. Pasian mipa aw, thupha ngah ta in, laptohna ngah ta in. Kha bei lai. Pasian mipa aw, thupha ngah ta in, laptohna ngah ta in. Kha bei lai. Pasian mipa aw, thupha ngah ta in, laptohna ngah ta in. A zang ding Kha Siangtho le a Tapa muak khawm ziahziah. Halleluiah, halleluiah. A tawp dong ut le kiapna teng sam ding, hong challenge ding a i vekpi in Topa mah khep hong zuan khawm ding hi a. Amen. Kicing tai mate. Nuam a ngei mate. Masa in ah, lungdam ko ing mate, Topa in ah cidamna hong pia in ah note mai-ah din theih nading nuntakna hong kawm lai man ah i biak Pasian in ah minthanna khempeuh tang masa ta hen. In ah, siapa in hong gen tak ciangin ah, ken zong hi bangci dia, naupang no khat i hih tak ciang a hih thei sa pha lo e maw. In ah no, siate khawng mah in hong gen in ah hi leh pen zaknop sa e maw. I siate i pawlpi sungah Pasian in thupha hong pia in ah, upa sia, picing tampi tak hong pia in ah amaute khawng mah in gen leh kei bang zaknop sa zaw e maw. In ah ahi zongin ah, siate in ah hong deihsak ahih man ah nakpi takin ka lungdam. Topa in ah siate zong mailamah thupha hong piaksak semsem lai ngiat ta hen. Amen. Khat veivei ciangin ah kei a kipan mahmah mate, hih worship ahi zong Pasian thungen dingte ahi zong mate, hih lai mun a dingte pen ei mihing lam panin ah, aw, tua hi ve maw cih te i lungsim ah om thei maw. Tua hi ve maw cih khat om leh pen kithadah giugiau e maw. Kei tua pen no bek a ci hi lo, kei mahmah zong hi thei e maw. Tuate pen siansuah ngiat ding hi hang. Amen. Kei hong en kei un la, a kammal, na zak ding uh kammal pen tua pen a thu bek na ngai le uh cin maw. Amen. Tua hi ciangah na bilte siansuah ding. Amen. Na lungsim ngaihsutnate siansuah ngiat ding. Amen. Na siansuah ziau vo le, Jesu min tawh kong siansuah hi na ci vo. Halleluiah, halleluiah, Jesu min tawh kong siansuah hi. Kha bil kha mitte hong honsak ta in, Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi. Halleluiah, halleluiah. Na siansuahna uh hia le? Siansuah khin ta maw le? Pasian kammal za dingin ah na kiging ta uh hia? Ok, tuzan a kong kigin bel tam peuhmah ven mate. In ah nai 10 man bel man 10 nei mate. Lawp hia le? Den ciangin ah khangnote lasin zong om laitak ciangin ah mate. Tua hi ciangin ah nai 10 ma limlim man 10 ding. Amen. Tua hi ciangin ah limtak na ngai ding maw. In ah tu sung teng ka gawl zong na pian ahih ciang maw, hong telsiam le uh cin. In ah den ciangin ah khangno a kuamah kim ciat maw, kuamah ciah lo ding hi hang. Amen. Kikhop man khit ciang la sin ding, i khangno hun hoih lai pen Topa dingin ah zangkhia ding hi hang. Amen. Khangno hun i cih pen tom mahmah hi. Tom mahmah hi tak ciangin ah a hoih lamin ah Topa dingin ah zang ding hi hang. Hun nei kei veng aw, kei nasem ding hi ci-in ah paulap zongzong lo ding e maw. Paulap na zonzon leh nang tawtolh tektek ding ua, a taw dongah tungsuk ding e maw. Tua hi tak ciangin ah paulap zong lo dingin ah, na hun neih sunsunte, na khangno hun manphatnate pen zangkhia ding, Topa dingin ah kipiakhia ding. Amen. Topa lamah naih semsem ding hi hang. Amen. Ok. In ah i Lai Siangtho ah lut ta ni maw. In ah tuzan in ah kong tel Lai Siangtho hi leh, Late i theihtheihsa hi. Late 42 tang 1na maw. Sim ni leh, en kei un la sim ni, na lot ngau hia? Sakhi in tui luang sialsial a lunggulh bangin nang kong lunggulh hi, Pasian aw. Amen. Tua ciangah a zomah bang tel nuam lai kei hiam cih leh, Isaiah lian 44 a neu 3na. Isaiah 44 a neu 3 sim ni leh, khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh a dangtak leitang tungah tui ka sung ding a, leikeu tungah luitui ka luangsak ding hi. Na suan le khakte tungah ka vangliatna ka pia ding a, na tu na tate tungah ka thupha ka pia ding hi. Amen. Tuzan in ah i thulu masa dingin ah kong teel ahih leh bang hiam cih leh, Topa lunggulh ding, ahih kei leh Topa dangtak ding ci hi. Amen. Kua nuntakna tawh genteh nuam ka hiam cih leh Lungdamna Luka a lian 18 tawh genteh nuam ing. Tua sung i et tak ciangin ah kua nuntakna kimu hiam cih leh, mittawpa, khutdawh ngen mittawpa nuntakna kimu maw. Hih khutdawh ngen mittawpa nuntakna tawh genteh nuam ing. Khatvei lai-in Jesu Jericho khua gei ah hong pai tak ciangin ah, khutdawh ngen mi tampi tak na om in ah, tua lai-ah mittawpa khat na om hi. Tua mittawpa in ah gamlum henanna hong zak tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, tua gamlumna pen a kim a pam a tek hiam aw, tua gamlumna pen bang hiam ci-in a dot tak ciangin ah Jesu hi, Jesu hong pai hi ci-in ah hong za maw. Hong zak tak ciangin ah bang, amah zong thakhat in ah hong kiko pah maw. David suan Jesu aw, kei hong hehpih in maw, kei hong hehpih in, ka mit hong damsak in ci hi lo diam mate. thakhat a hong awng pah maw. Tua hih sungah ka gen nopin bang hiam cih leh a zak ciangin ah kiko pah hi. Amen. En bel zaza in ah dangtak thei nai lo maw, lunggulh thei nai lo. I zak thu pen tam mahmah ta e maw, Pasian thu pen. Hih lai mun pan a a kigen pen tam mahmah ta. Ahi zongin ah en dangtakna mel zong thei nai lo maw. Ahi zong hih sungah mittaw pa in ahih leh pen, a zak phet a pen bang ci ta, David suan Jesu aw, kei hong hehpih in ci pah hi. Amen. Tua ciangin ah bang ci hiam cih leh, a kim a pam a te kiang bang na ci zawsop hiam cih leh, na tai uh ahi ve, khawl in ci ahi ve. Hih sungah ka gen nopin bang hiam cih leh, khat veivei tak ciangin ah lungsim takpi tawh Pasian lunggulh a, Pasian dangtak a mate, a kiko mite ei, a Jesu a zuite na mate, kihawm thawh kha thei e, ki-enkhial kha thei. Hannah thunget manna mahmah zong mate, lungsim kitamzan in ah Hannah in thu ngen ahi ve. Ahi hang a siampi Eli in ah telkhial ahi ve. Sorry. Siampi in ah Eli in ah telkhial ahi ve. Tua hi tak ciangin ah khatvei ciang ei a Pasian mi tata te na a kitamzan mite pen khatvei ciang kitelkhial kha thei e maw. Tua hi tak ciangin ah ka gen nopin bang hiam cih leh, a kitamzan mite pen telkhiam hawm thawh lo zaw ding hiang cih tua gen nuam ing. Amen. Ahi zongin ah hih mittaw pa pen lungkia lo ahi ve. Lungkia lo in ah hong awng teitei ve. David suan Jesu ci a masa sangin ah a ngaihzaw in ah awng hi ci. Amen. A ngaihzaw in awt tak ciangin ah, ka gen nopin bang hiam cih leh, tua bangin ah hih mittaw pa pen na awng in ah na lunggulh kei in, Jesu na dangtak kei in hi leh pen a mit in khua mu het lo ding hi. Amen. Tua hi tak ciangin ah mittaw pa in ah mate, a mit in khua mu nai lo, ahi zong a mu nai lopi mah a, a mu nai lopi mah a Jesu na dangtak, na lunggulh. Amen. Tunin ka gen nopin bang hiam cih leh, i dangtakna maw, Jesu i lunggulhna, ken mittaw pa mah bang mate ken hong theihpih lo, mimal khat kimciat in ah haksatna tampi tak kinei ding maw. Ka gen nopin bang hiam cih leh, hih mittaw pa mah bangin ah i kim i pam a ten hong gen kha mah inteh, ahi zongin ah haksatna tua i dangtakna munah pen kiko semsem ding hi hang. Amen. Khat veivei ciangin ah, mi khat peuh in mate, la khawng i sak tak ciang, kei bang pen hih pulpit tungah ka din masak penpen lai bang pen, ka kampau pen nak khelh mahmah kei ve. Tua pen ka mangngilh het loh, a khomin gen mai ning pangsakte hi in ah. Tua in ah ka kimuhsim vong ci den ahi ve. Ka kampau khelh pen. Ahi hang a tua ka kampau khelh pen tungah kei na kinga in ah hi leng pen hih ciang lo dong a tung lo ding ka hi ve. Ahi zongin ah ken bang ci dan a la ka hiam cih leh, kei tuate tungah kinga lo in ah kiko semsem. Amen. Mittaw pa mah bang a mah, mittaw pa mah bang a Topa lamah kinga, bang ci lia, phuklut semsem zaw. Amen. Tunin ka gen nop bang hiam cih leh, na haksatnate, mite, nang sanga picing zawte ahi zong mate, hong kampaunate pen mittaw pa bang thusim lo lel ding. Amen. Topa lamah lungsim takpi tawh dangtak ngiat zaw ding hi hang. Amen. Tua hi leh nang sangpi ah tung ding. Mittaw pa mah bang Topa na dangtakna munah tui hong sung ding hi. Amen. A dangtak leitang tungah tui ka sung ding hi a ci pa in ah na nuntakna ah tui hong sung ding hi. Amen. Telsiam hia? Tua ahih manin ah ka gen nopin bang hiam cih leh, hih mittaw pa in pen Jesu a zot lai in ah, den a ka gen mah bangin ah mate, a mit in khua mu nai lo, ahi zongin ah dangtak zuan teitei hi. Amen. Tua mah bang i nuntakna sungah mate, ei hoih nai lo, ahi zongin ah Jesu dangtak ding, lunggulh ding hi hang. Amen. Kha thu lamah mate, picing zo nai lo, ahi zongin ah Jesu dangtak ding hi hang. Amen. Tua hi leh i dangtakna munah i Topa in ah a kammal sungah bang na ci hiam cih leh, a dangtak leitang tungah ka sung ding hi a ci pa in ah tui hong sung ding hi. Amen. Topa in minthanna tang ta hen. Sawltak a lian 16 a neu 6na sungah i et tak ciangin ah kua nuntakna kimu hiam cih leh, Sawltak a lian 16 a neu, Sawltak a lian 16na sung maw, Sawltak a lian 16 a neu 6na panin ah maw, a thu in gen ziau ning, a Lai Siangtho sim kei ning. Sawltak a lian 16 a neu 6na sung i et tak ciangin ah bang thu kimu hiam cih leh, Sawltak Paul khualzin a nih veina AD 49 pan 52 kim pawl khawng a thupiang kimu maw. Hih sungah Sawltak Paul pen ama khualzin lungdamna thu gen kawikawi in ah a pai kawikawi khat ahi ve. Ama i sawmna taktak pen Asia lam mate, Asia lamah a pai ding hi napi in, ahi zongin ah tua lamah hong pai lo in ah koi lamah hong pai hiam cih leh Macedonia, Macedonia zong kici maw, tua lamah hong pai hi. Bang hanga pai hiam cih leh tua lai munate in ah na lunggulh zaw, na dangtak zaw i tak cianga, Kha Siangtho in sawltak Paul mang sungah na gen ahi ve. Bang dan, tua ahih manin ah bang dan in ah na gen hiam cih leh, hih lamah hong pai zaw in maw, kote tungah hong gen zaw in ci-in ah na sam uh, na dangtak zaw uh ahih tak cianga sawltak Paul pen tua Asia lamah pai lo zaw in ah hih Macedonia gam lamah hong pai hi. Tua lai munah hong pai tak ciangah kua in ah pianthakna ngah hi, masa pen hiam cih leh Lydia a kici numei no khat in ah pianthakna ngah hi. Tua, amah bek hi lo in ah amah innkuanpihte in ah zong pianthakna hong ngah hi. Hih sungah ka gen nop in bang hiam cih leh a dangtak, Macedonia gam mite in mate, Lydia a kici amah bek hi lo in ah a innkuanpihte, a khuapihte in ah, a dangtakna uh ah Topa in ah a dangtak leitang tungah tui ka sung ding hi a ci pa in ah Topa in ah tui sung hi. Ka gen nop in bang hiam cih leh i dangtak nak leh Topa in tui hong sung ding hi. Amen. Hih sungah Asia lamah pen lungdamna thu gen lo ding maw cih om kha thei ve. Pasian in lungdamna thu pen leitung mun khempeuh ah gen un ci napi in a yang gen masa lo. A gen, a dangtakte tungah Topa in bo masa hi. Amen. Ka gen nop in bang hiam cih leh i dangtak ding thupi hi. Na dangtak peuhpeuh lecin hih sungah Macedonia gam mite tungah a kigen masak mah bangin ah nang zong na dangtak lecin Topa in nang tungah hong bo ding hi. Amen. Tua ding Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih manin ah ka gen nop in bang hiam cih leh khutdawh ngen pa mah bangin ah mate, en zong Topa dangtak ding hi hang. Amen. Lydia nuntakna, Lydia mah bangin en zong dangtak ding hi hang cih tuni in ah gen nuam ing ei. Amen. Kitel hia leh? Ka nawh lua hia? Hi na. Ok, thu nihna pai ni mate, thu nihna, Jeremiah a lian 29, a neu 11 maw. I lot ngah sa mah hi ei. Nuam ei mate, nuam na sa uh hia no? Sa ding hi ei. Jeremiah a lian 29, hong suaksak vua le, neu 11. Mu ta hia? One, two, three, sim ni maw le? Bang hang hiam na cih uh leh, Topa in kong cih in ah, note mailamah lametna kong piak ding, na siat nading uh hi loin, na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi, ci. Amen. Hih sungah i thulu dingin bang deih ka hiam cih leh, Topa in geelna nei, ci gen nuam ing. Amen. Tua Topa in i nuntakna sungah mate, i suah tunga kipan i sih dongin ah Topa in ah geelna na nei hi. Amen. In ah kua nuntakna tawh gen nuam ka hiam cih leh, Joseph nuntakna tawh gen nuam ing. Joseph pen, amah pen bang hanga gen den kei ka hiam cih leh, ama nuntakna pen thupi sa mahmah ing. Lai Siangtho sungah pen a minsiatna ci ding hiam mate, gen ban nading maw, om khol lo, om lo hi mai. Joseph le Daniel te pawl maw. In ah tua hi ciang ken thupi sa mahmah e maw. In ah Joseph nuntakna tawh gen nuam ing. Joseph pen, ama nuntakna pen Topa geelna sungah amah na kalsuan maw. Topa geelna sungah a kal, tua a kalsuanna sungah haksatna tampi tak na tuak. Hihte khempeuh pen Topa geelna ahihna pen Piancil a lian 15, a neu 13na sungah kimu thei maw? Bang kimu hiam cih leh, Piancil a lian 15, a neu 13na sungah bang na ci hiam cih leh, Abraham tungah Pasian in bang na ci ei ta, na suan na khakte kum 40 sung mate, minam dangte nenniam ding hi na ci maw? Hih sungah ka gen nop in bang hiam cih leh, Joseph pen Egypt ngamah a tun ding, a sanggamte a zuak ding te khawng mate, hih Abraham tungah Pasian in na gen khol e maw? Hi na, tua lai-ah Joseph a sanggamte na zuak kei in hi leh mate, Pasian geelna pen tangtung het lo ding. Ahi zongin ah Pasian na gen khol ahih tak ciangin a sanggamte na bang ci ei ta, zuakna khawng na thuak maw? Sila, Piancil a lian 37, a neu 28na sungah kimu maw tua pen. Hi na, a sanggamte na bang ding, na zuak uh maw? Egypt mite kiangah na zuak in ah. Tua ciang bang thu teng piang hiam cih leh, ama nuntakna haksatna tampi tak tuak maw? Ahi zong hih sungah ka gen nop in bang hiam cih leh, Joseph Pasian geelna sungah amah bang ci dia, kalsuan veve maw? Hi na, tua Pasian geelna sungah pen haksatna om lo hi lo, tampi tak om ahi ve. Haksatna bang teng tuak hiam cih leh Joseph in pen, sila hihna mate, thongkiatna, gilkial dangtaknate a kipan ahi zong maw, inah zolna, numei khawng tawh zolna khawng zong na tuak maw. Tua hi tak cianginah ka gen nop in bang hiam cih leh Topa geelna sungah haksatna bangbang om phial zonginah maw, Joseph pen etteh ding hi hang cih tua gen nuam ing. Amen. Hih sungah tua cianginah bang gen beh nuam lai ka hiam cih leh Joseph nuntakna sungah Topa geelna sungah pen Joseph in taisan a kulte taisan hi. Amen. Pelh a kulte pelh hi. Thuak a kulte thuak hi. Amen. Tua ahih maninah i nuntakna sungah zong Topa inah dena Jeremiah i simna sungah hi leh i simna sungah bang pen note a ding geelna ka nei hi ci. I geel, Topa geel, en, Topa in geelna nei khin ahih tak ciang en geel nawn lo ding e. Amen. Tua cianginah Topa geelna bangah a kalsuan lo. Topa in geelna nei nginge napi inah Topa geelna bangah a kalsuan lo kua nuntakna gen nuam ka hiam cih leh Samson nuntakna gen nuam ing. Amen. Samson nuntakna pen Topa inah geelsak dikdek e maw. Thukhente a lian 13 a neu 5na sungah pen bangci dana nungta ding maw, bangteng ne dingah bangteng dawng ding cih khawng pen na gen sitset e ve. Thukhente a lian 13 a neu 15na sungah Topa in geelsak hi napi in ahi zonginah Samson pen Topa geelna sungah kalsuan lo mawk e. Ama geel, ama deihna bangah nungta mawk hi. Tua ahih maninah ka gen nop inah bang hiam cih leh Topa geelna banginah kalsuan zaw ding hi hang cih gen nuam ing. Amen. Hih sungah pen Samson inah pen bangteng gamta khial hiam cih leh ama nuntakna pen i theihtheih i zakzaksa hi mate. A galte uh ama deihna banginah bang daninah kalsuan, Topa geelna banginah kalsuan lo inah ama deihna banginah bang dan kalsuan hiam cih leh a galte uh Filistiate maw, a galte uh ahi Filistiate nuntak zia, ahih kei leh a numeite khawng a muh tak ciangah ip lah, ahih kei leh maw, tua ciang tuate nuntak dana maw, khamtheih guihtheihte khawng tawh a nuntakna khawng a muh tak ciangah tua dana nungta nuam mawk e maw. Inah Topa geelna sungah nungta lo inah ama ut dandanin a nu le a pa thu mang nawn lo mawk hi. Hih sungah ka gen, tua cianginah a banah ka gen nop in bang hiam cih leh a thahat mahmah pa pen bang ci ta, numei khat lel hanginah hong puklawh mawk hi. Tua cianginah bang gen beh nuam lai ka hiam cih leh a thahat mahmah Samson pen galvan kul het lo inah a galte inah man hiau mawk hi. Topa geelna sungah i nuntak kei a leh, Topa geelna sungah i kalsuan kei a leh maw, ei deihna bangah i kalsuan a leh i thahatnate khawng hong bei ding hi ziau lel hi. Amen. Tua ahih maninah Samson zong pen ama Topa geelna sungah nungta lo, aman geel ahih tak ciangah a thahat mahmah pa pen galvan kul het lo inah a galte inah man hiau mawk hi. Hih sungah ka gen nop in bang hiam cih leh Samson in pen a galte, Filistia nungakte a muh tak cianginah a mitmuhna, a lungsimah ngaihsun, a pumpi in gamtang ahih tak cianginah a tawpna bang ci hiam cih leh a nuntakna hong bei hi. Hih sungah bang gen nuam ka hiam cih leh mitmuhna pen nakpi takin thupi hi. Lungdamna Mate a lian 26, Lungdamna Mate a lian 6, a neu 22, 23na bang na ci hiam cih leh i mit pen pumpi a ding khuavak hi na ci hi. Amen. Tua cianginah Paunak a lian 4 a neu 23na bang na ci lai hiam cih leh lungsim ngaihsutna pen nuntakna nak hi ci. I lungsim ngaihsutnate zong thupi mahmah hi. Amen. Tua cianginah Paunak a lian 16 a neu 32na sungah bang na ci hiam cih leh khuapi khat ukzawhna sangin eima pumpi ki-ukzawh ding, bang cia, eima pumpi ukzawhna hoihzaw hi ci maw. Hinah Samson inah pen mu, a lungsimah ngaihsun, gamtang. Tua ciangin i muhna, i ngaihsutna, i pumpite pen nakpi takin thupi hi cih tua gen nuam ing. Amen. Tua ahih maninah ei deihna bangin gamta lo zaw inah Topa deihna banginah Topa in note a ding geelna hoih nei ing. Jeremiah lian 29 neu 11na sungah note a ding geelna hoih ken nei khin ing a cih zawh nungsanginah Topa geelna bangin kalsuan ding hang. Amen. Lawm kingaihna khawngah zong maw, khatvei ciang ei deihna en ultungsak thei e maw. Ei deihna Topa guan sawm pong mawk e. Tua ding hi lo. Amen. Tua ding hi lo. Topa nang deihna hiam cia. Lawm kingaihna khawng, nungak tangvalte mate, lawm kingaihna khawngah zong maw, in Topa tungah i dot tangtang ding pen Topa nang geelna, nong geelsakna tawh a kituak hiam cih i dot tangtang ding pen nakpi takin thupi hi. Amen. Keima nuntakna mahmah pan zong gen leng, khatvei lai inah kei zong gamta khial dektak e maw. Kei deihna bangah kalsuan dektak e. Ahi zongin ah Topa nang deihna mah hiam ci thu ngen in ah mate, dot theih ding a Topa lah vantung pan dawng pah sam lo hi ciang a, i siate khawng dong leng maw, i siate na hong gen e maw. Tua hi tak ciang a ka gen nop in nungak tangvalte bang hiam cih leh i nuntakna sung lawm kingaihna sung zong ei deihna bangin kalsuan lo ding hi hang. Ei deihna bangin i kalsuan a leh pen bel khialhna lampi kitung e. A tawpna Samson bangin ah i nuntakna in tanlawh thei e. Tua hi tak ciangin ah ei deihna bangin kalsuan lo in ah Topa deihna bangin ah kalsuan zaw ding hi hang ci gen nuam ing. Jesu mahmah zong pen ama Pasian deihna bangin ah hong gamta toto ahi ve maw. Luka a lian 4-na sung en le hang pen, Pasian in ah pen a gelsak, Jesu hong pai, leitung pai lai in ah, leitung mite tankhia ding a maw hong sawl, Pasian in ah, Pa Pasian in ah hong sawl mate, in ah a sep ding teng khempeuh a koihsak khitsa hi napi in, Lungdamna Luka a lian 4-na sungah bang kimu hiam cih leh, Satan in tua Topa gelna pen susia nuam ahi ve. Susia nuam ahih tak ciang a, ni sun 40 le zan 40 sung Jesu na ze ci ding hiam, na zol ci ding hiam te, na zol ahi ve. Bang tengteng khawng tawh zol ahi ciam, zol hiam cih leh, suang pen an lum suaksak in ci khawng ahi ve. Vangliatna khempeuh hong pia ning cih dan ahi zong, biakinn tung pan lengsuk in bangmah ci kei ni teh ci khawng ahi zong mate, na zol ahi ve. Ahi zongin ah na zol zo in ah, zol zo lo ahih tak ciang a bang ci hiam cih leh, Lungdamna Luka a lian 13-na, Lungdamna Luka a lian 13 en pak ni. Tua pen thupi mahmah hi. Lungdamna Luka a lian 4, a neu 13 hi. Sim pak ni. Halleluiah, halleluiah. Lungdamna Luka a lian 4, a neu 13 mu ta hia leh? Sim vo leh. Bang ci ta, tawlkhat sung nusia phot ci ahi ve. Nusia paisuak lo ahi ve. Tawlkhat bek nusia. Koi lai-ah hong kilang kik hiam cih leh, Lungdamna Mate a lian 16, a neu 23 ah hong kilang kik ahi ve. Sim kik vo leh. Lungdamna Mate a lian 16, a neu 23-na. Koi lai-ah hong kilang kik? Na mu hia leh? Mu nai lo maw? Tua teng ci nei mate, zak nop ei. Hong kilang kik leuleu ahi ve. Satan in nusia paisuak lo e. A nungzuite tawh Jesu maw, a kithuah khop laitakin ah, Jesu in ah a nungzuite kiangah, kei hong kithat ding hi, ni thum ni ciangin ah, ni thum ni ciangin ah hong kithat zawh, ni thum ni ciang ka thokik ding hi ci maw. In ah tua lai munah Satan hong kilang kik ahi ve. Bang ci hiam cih leh Peter tungtawn ah hong kilang mawk ahi ve. In ah, Peter zong a nungzuite lak panin ah Jesu paikhiatpih vingveng in ah, a nungzuite lak pan maw, paikhiatpih in ah a kawm khat ah ci ziau ni mate. A kawm khat ah paikhiatpih in ah bang ci hiam cih leh, Topa, tua dan hi thei lo ding hi, na sih ding pen hi sei o taw. Piang sei o taw ci mawk e. In ah Pasian in zong tua dan piangsak peuhmah kei hen ci. Ahi zongin ah Jesu in bang ci, Satan aw, ka gei panin bang ci ta, ka kiang panin taikhia in ci. Halleluiah. Satan pen i nial ding, i nolh ding pen thupi hi. Amen. Topa geelna susia nuam den hi Satan in ah. I nuntakna sungah zong maw, Topa na geel, Topa na hong geelsak sitset hi napi in ah Satan in pen susia nuam den. Topa geelna pen Satan in susia nuam den hi. Hih sungah tua ahih manin ah, den, i nun bangteng tawh susia nuam hiam cih leh, bangteng tawh ze-et hiam cih leh, den in ah a tungah i gensa mate, nek le dawn khawng tawh ahi zong maw, ahih kei leh vangliatna khawng tawh Jesu na ze-et e. Tua hi tak ciangin ah, a Peter in zong a nungzuite kiang panin ah na kaikhiat litlit e. Hi in ah, hong kaikhia, hong tuam paipih khiankhiante khawng pen, Satan aw, ka gei pan taikhia in cih ding pen nakpi tak thupi ding hi. Amen. Mi tawh kilem thei lo, a sim thama kihopih cih pen tua bel man nawn lo, na lawm ngaih nu, na lawm ngaih pate a sim thama hong hopih cihte khawng man nawn lo e. Tua hi tak ciangin ah, hei, Satan aw, ka gei pan taikhia in cih ding thupi. Amen. Ci sin ni ei. Satan aw, ka ngei van taikhia in ci ni ai leh, khat nih thum. Tua bang hun tak ciangin ah, Pasian in na nuntakna sungah Topa geelna hoih nei ing ci tak ciangah Topa geelna sungah nungta zaw ding. Amen. Tua tak ciangin ah Satan in hong khem sawm a leh, Satan aw, ka gei pan taikhia in ci ngiat ding hi hang. Amen. Nek le dawn ahi zong mate, ahih kei leh vangliatnate, minthannate, a tuamtuamte khawng tawh Satan in hong zolzol ding e. Tu hun ciang bang pen, i bangci dia, khangnote i uk theih namnam ding khawng tawh Satan in hong zolzol ta hi ve. A masa Satan zolna le a nununga Satan zolna kibang lo hi ve. A masa pen Satan ngiat kudai a va pai va zol maw. A nihna cianga Peter zanga va pai. Tua ahih manin i lawm i ngualte khawng zong tua Satan na zang thei e maw. Tua hi tak ciangin ah tua bang hun tak ciang Satan aw, ka ngei panin ah taikhia in ci ding hi hang. Amen. Hun piak zaw ding, Topa hun pia zaw ding, Topa dangtak zaw ding. Amen. Tua ciangin ah James a lian 4 a neu 10, sorry, James a lian 4 a neu 7na sungah zong bang na ci hiam cih leh, dawimangpa pen bangci ai ta, nial un. Na nial uh leh bangci, amah a lulua pusuak lel ding hi. Amen. Tua hi tak ciangin ah, dawimangpa pen nial ding hi hang. Jeremiah a lian 21 a neu 8na sungah bangci ai ta, sim ni leh. Lai Siangtho sim mai ni. Jeremiah a lian 21 a neu 8. Halleluiah. Man dekdek ta hi. Mu ta hia leh, sim ni leh. Jeremiah aw, hih mite kiangah Topa in a ci-in ah, en un, na mai uhah nuntakna lampi le sihna lampi ka kung hi, ci. Amen. Topa nial ding hi hang. Dawimang, Topa nial ding ci kha zen. Sorry. Dena Jeremiah sung sim hi tak ciangah tua ka lungsim ah lut vat. Sorry. Hi-in ah dawimangpa nial ding hi hang. Amen. Tua ciang a nuai-ah bangci, Jeremiah 21 neu 8na sungah nuntakna lampi le sihtheihna lampi ka koih hi ci. Tua hi tak ciangin ah nuntakna lampi teel zong sihtheihna lampi pen paikhia in ci a, en i nial ding pen ei tavuan hi, ei khensat ding hi. Amen. Tua a khensat zo ngiat ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Ok, a panna panin ah hong dong kei ni, bang teng a hia leh ka gen. Na tel man uh hia leh. Tua ciangciang. Khatna bang ai ta? Pasian lunggulh ding, Topa dangtak ding mate. Tua ciang a nihna, thu nihna bang? Ha, Topa geelna sungah maw, Topa geelna sungah nungta ding. Topa geelna sungah kalsuan zaw ding hi hang. Amen. En geel lo ding hi hang. En geel lehang pen, piahtana tampi tak hong piang e maw. Tua tak ciang Topa geelna sungah nungta ding hi hang. Topa dangtak ding hi hang. Amen. A dangtak leitang tungah tui ka sung ding hi a ci pan ah, na dangtak photphot lecin Topa na, nang i kisapna tui pen hong sung ding hi. Amen. I dangtak kei a leh, zaza napi i dangtak tuan kei leh bel, Topa na nuntakna sung tui hong sung lo ding e maw. Hi-in ah, na dangtak lecin, nang bang thu ah dangtak. Mittawpa in zong pen, a mitvak nading a dangtak ahih tak ciang, Topa na, a mit khua musak kik hi. Amen. Tua ahih tak ciangin ah, Hannah zong pen, a dangtakna ta nei lo ahih tak ciang a, Topa tungah na kiko ahih tak ciang, Topa in ta pia pah e. Ken tua ahih tak ciang i dangtakna pen maw, Topa tungah, i dangtakna pen lungsim takpi tawh Topa dangtak ding hi hang cih tua gen nuam ing. Amen. I nuntakna sungah, i innkuan sungah, nupa khalah maw, tate tawh kizopna ahi zong mate, i boss te tawh, i lawm i ngualte tawh ahi zong mate, makai sepna khawng ahi zong mate, Topa dangtak ding hi hang. Amen. Tua i dangtakna munah Topa in pen tui hong sung ding, a dangtak leitang tungah tui ka sung ding hi a ci pan ah tui hong sung ding hi. Amen. Tua ciangin ah Topa geelna bangin ah kalsuan ngiat ding hi hang. En geel lo ding hi hang. Amen. Geel lehang dena ka cih dan mah in ah, en geel lehang pen siatna lampi dongah kitung thei e maw. Tua ahih tak ciangin ah Topa geelna sungah nungta in ah kalsuan zaw ding hi hang cih. Samson bangin en geel lo zaw in ah maw, Joseph bangin Topa geelna sungah haksatna thuak a kul leh zong thuak ding. Amen. Zeetnate om kha mah hi. Joseph in zeetna zong thuak ahi ve. Ahi zongin ah Joseph in taisan ahi ve. Amen. Taisan a kulte, Topa geelna sungah taisan a kulte taisan ding hi hang. Amen. Thuak a kulte thuak ding hi hang. Amen. Tua hileh Topa in Joseph te innkuan zong mate kial sung tawntung Topa in tamasak lo in ah, a nuntak kial sung bek hi lo, Joseph nuntak sung tawntung pen Topa in thupha pia in ah, Egypt gamah Topa in ah thupha pia hi. Amen. Tua ahih manin Topa geelna sungah pen kalsuan zon in ah, ei geelna bangin ah kalsuan lo ding hi hang cih tuni takin ah a gen nuam hi ngei le. Nuam hia leh? Tua teng gen samsam hi ngei le. Genkhiatna khempeuh Topa minthanna hi hen aw. Minute nai lang mah tung dek veve maw. Ina, Bible study sang bel nuam zaw veve maw. Minute 15 sung i gen taktak ciang bel i cil khong bel leng kei sa mai ve. Kivalh man lo e maw, minute 15 pen. Tak ciang, khat vei sermon bel zong lungdam e maw. Ahi hang a, hun sau zaw i ciang a ci nang se. Ahi hang a, sermon pi taktak ciang a i lungsim khat ah hong hi hiai hu, hong hi hiau hu hu pian e maw. Cawng pian e. Kawlte mah le cawng pian. Zawh ngeu hi lo ei maw ka cih. Ina, dip kuakua pian e. Ahi hang a Topa in hong ompih peuh leh kigenkhia thei lele. Tun zong Topa in hong ompih tak, ahi tak ciang hong pai dandan lele. Topa in hong ompih kei leh pen bel ka gen ding ngawk tuttut ding ka hi ve maw. Topa in hong ompih ahi tak ciang ka lungdam maw. Ina ka genkhiatna khempeuh maw, a telsiam kim ciat dingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen aw. Amen. Aw, sepa sam ni le tawp dang. Ok, lungdam ei le. Den ciang la sin khawm ngeingai ni ei maw, khangnote. Lungdam ei le. Worship teng kah to vo le. Tha ngah hia le guai? Manpha hi maw taw. Maitai hiuhiau san Pasian kammal hong khiatsuk ziahziah a tapa nakpi tak lungdam hong ei, Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua kum pen promotion year zong hi kawm hi maw. Tua ahih manin Pasian kammal tampipi thun ding, i lawmte kiang hawmsawn ding, i home cell-te hawmsawn ding, pulpit pan zong teci pannate i hon tak ciang kituh ziahziah ding, Topa kammal pen lawnkhia ziahziah ding. Topa a pen bei thei lo. Halleluiah. Leitung thu pen mi khat phat sin lecin nai lang zong na phat ding om lo ding. Mi khat i thu gen lecin, Sia Lian Bawi thu gen lecin tom lua, gen ding bei ziau ding. Topa thu gen sin lecin na gen ding hong tam semsem ding. Halleluiah. Phat lecin na phat ding hong tam semsem ding. Tua hi tak ciangah ei pen Sia Khawm Lian, Sia Khawm Lian cih mah bangin ah Topa geelna sungah, halleluiah, tangtakah pai ding. Life alignment cih thupi mahmah sak hi ven maw, tu laitak tentan khempeuh in. Life alignment i cih pen Pasian nang a ding a geelna tawh kiluai vet lo a kal khat zong tang pai ding cih tentan a kipia ziahziah hi ve tu laitak. Mivom mikangte, Kawlgam mite hi ta leh, nang le kei pen ama suk kidiahdiah leng Jesu tawh tonin na khial ngei kei ding hi cih la sasa hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin Topa geelna sungah i tun kim theih nading, i pai kim theih nadingin ah phatna la khat sa in ah i vekpi in kiam ni maw. Ka nuntakna hong bawl hong kei Pasian, na deih bangin nuntak dan hong hilh in. Na lampite nisimin hong lak in. I thungetna hisak ding hi hang. Na deih bangin nuntak Topa, hun tomno pen hi. Na lungtang tuang nuam hi. Na maipha mu nuam hi. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei, na lungtang tuang nuam hi. Maipha mu nuam hi. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei, na lungtang tuang nuam hi. Na lungkimna a tawntung hi nuam hi. Na geelnate ka sungah hong koih aw. Ka tut ka sawm ka geelna khempeuh khempeuhte i thungetna i sak ni.